把环保变得缤纷，亲近在源头，吸引了圣敏高中学师生们的好奇。Apabila saya masuk ke dalam dewan ini, saya yang paling menarik, yang paling tertarik hati saya adalah this product yang diperbuat daripada recycled paper, recycled things lah kan.为了提升校园内垃圾减量，加强资源回收分类，慈济及打分会志工到校园宣导，老师也可融入教育。Okay, kalau kita pergi mana-mana, bawa saja beg, jangan bawa, jangan beli plastik ke apa. Itu yang paling penting lah. Itu boleh menyelamatkan dunia kita. 多一个人起而行动做环保，环境的健康能多一份希望。大爱新闻王哲伟、陈英龙、黄丽根，马来西亚报道。